Сагъа соравум бар деп айта. Бир жугьут сорай бусурмангъа. Не сорайсан деп айта. О заманда айта, бу токътай, муъмин айтмай. Бир дагъы да сорай жугьут. Айтмай. Ачуву бар чы бу жугьутгъа. Уьчюнчю керен сорагъан заманда ол жугьут бусурмангъа, бу айта: неге сорайгъанынгны айт деп. Неге сорайгъанымны айтаман, сен айтсанг деп айта. Нече адам болгъанны эртен намазда деп айта. Эртен намазда беш-алты адам болар. Кюлей, шат бола. Не болду, не болду? Не болсун, бизин Тавратгъа язылгъан, бусурманланы эртен намазында жумада жакъа кёп адам болагъан болса, жугьутланы уьстюне тюшежек, чыгъажакъ бусурманлар деп айтып язылгъан. Гьали де парахатбыз биз алайса деп. Къарайыкъ, эртен намаз битгенде нечик гьалде бола. Яшланы заманында дин уьйретген буса, 7 йылда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, 7 йылда уьйретигиз, 10 йылда уругъуз, намазгъа уьйретигиз, жамаатгъа уьйретигиз, жумагъа уьйретигиз, ораза тутдуругъуз. Этген бусакъ боламы ишлер? Болмай. Биз Расулуллагьны васиятын, амрусун этмейбиз. Бу саялы биз динни де ярты тутабыз, яшланы да алайбыз.